My country people, if una Odogwu, e no run away from this one, Odogwu no go run again. If Odogwu take shame, go back, Odogwu, nobody go talk to you again. Odogwu, if you take shame, take go back because of wetin people go talk, you can't go back. I laugh. My people, I dey very, very serious of wetin I dey talk. After everything wey una go hear, Odogwu still dey there. That means una go clap for juju mama, juju ekwensu. A juju, e dey work. Anybody wey dey do that juju for am, dey try. We go give am hand. And we go still give am leg join am. Because our juju juju dey work. Oh boy, yeah. My people, una see this problem wey dey ground since. Wahala dey for ground since. Some people know the truth, but they decide not to talk. They keep quiet. They no gree talk. They sit down. They dey look Odogwu. The reason why they sit down, they look Odogwu, now I go tell you, is because they want him. Before he enter, I remember one video when I see for social media. They said our Nollywood legend, Nkem Owoh, he called him papa. Say, "Grandfather." I said, "Yes." He said, "Wetin I dey see so about your son and this woman, you have to be careful. You need to be very careful. Do everything to separate these two people before it will be too late." And he tell am say, "Come. Now, you know what you go do?" He said, "No." He said, "Okay. Separate your son from this woman. This woman no be better person. It's going to rule the family down and your career, your pikin, even your own, it go affect you." They said everything is under control. He said they can do it. Say make you no worry, too dey worry yourself. Say calm down. The man laugh. Another person call am say, "This is Keziah. E dey kill the thing for everybody. Everybody dey receive and dey happy. Why do you want to keep this thing all to yourself? This thing is for public. Why only you I wan carry am? Why only you I wan keep am?" He said, "Everything is under control." He said, "Make you no worry. They go know wetin they go do." Said, "Okay, no wahala." My people, wahala dey. There is big trouble. They still no go, no know. As me I dey talk so, secret is becoming to come out. Everyone, every secret is coming out. Everyone. He said he know. He tell her say, "Come, Oga, run o. People want this man. People, they want this man." They tell am everything. He no listen. He no hear. Because he doesn't want to hear. They tell am everything. He said, "No, make una dey listen o." As me and una dey talk so, these people is still under investigation. That's why she run. She run. She run go Enugu. Go stay for hotel. They dey run everywhere. They dey look for where to stay. They dey run kitikiti, run katakata. They dey under investigation. My people, they say who no go, e no know. Only the person wey go. Wahala dey. Big trouble dey for ground. As me and you dey speak right now, if care is not taken, juju ekwensu na e go kpai una out. If you no leave, this one we don find out so. E come still dey there, e no comot. Na you know. Dem warn am. Make you know say dem no warn am o. Dem warn am. My people, the truth is finally out. Dem don expose am. He has been exposed. Dem don expose am go go. If you want, I go play the audio. I go play am o, make una for hear am. Dem say juju ekwensu, the amosu nwụrụ anwụ, home breaker. He deceive Odogwu. He lie to Odogwu. He know all these people. He lie. He know all these boys. That movie wey dem say Odogwu go, dem say na him put am for that. Na him introduce all of them together, make dem go. My people, wahala dey. Very big problem dey for ground as we speak. Now, dem say one of that boy friend for inside Nollywood and producer, na him come to meet Odogwu. He come tell Odogwu say, "Come o, you no go run Eke dey investigate juju ekwensu. Eke dey investigate am. He say how? He say because juju ekwensu and that guy, dem dey dugu dugu. Dem dey do wrongs together. Dem dey do everything together. That they have been doing this thing for a very long time. Dem dey work together. E dey give am contract, everything. Nothing wey dem no dey do. My people, wahala dey o. There is problem o. I no go lie to you. Na then the man come tell am say dem don go some operation. The man said a lot of things. He exposed too much for Odogwu to know wetin dey happen. Na there Odogwu come call Gold Digger. Say Gold Digger, say yes. Nollywood producer and actor. See wetin dey tell me say you and this guy dey dugu dugu. Una dey do work, everything together. But you tell me say you never see am before for your life. Even when they drag me for social media, tag me with the picture, you say you no know am. Say no. If you go fit lie this lie to am, if you go fit lie this lie to am, say that means una go nowhere o. The relationship is over. That is no longer interested. He no wan do again. My people, wahala dey o. Big problem dey for ground. She has been finally exposed. The boy revealed a lot of things. The boy tell Odogwu everything wey he know about Gold Digger. That means no be who Gold Digger tell us say him be, na him be. Gold Digger is somebody else. Gold Digger be like those people wey dem still talk say e dey work for daytime, dey do another thing for night. Dem say all of them carry join. All of them, they be the same. My people, they say after wey dem don explain for Odogwu, wey dem don tell am. Now Odogwu call Juju Ekwensu say, ah, he no longer dey interested. He no wan do again. They say na there begin dey call everybody. They call Odogwu papa. He dey call him mama. He dey call all family member. My people, he come begin dey call everybody. Wahala dey o. He say he's no longer interested. that is done. We think say na joke. Dem say Odogwu carry bag, e comot for house. More than 2 hours now. Juju Ekwensu, the gold digger, don dey cry. E don dey beg. If you leave me, they will laugh at me. If you leave me, na where I go go? Is the work of the enemy. Hey God, help us. You see? So this woman know. You see? She know wetin dey go on. Since, as she pretend like say she no know wetin dem dey talk about. While she's fully aware of the gbas-gbos that is going on. Everything dey for her hand. My people, trust nobody. Trust nobody for this life. Trust only yourself. Because this life is full of wicked people. You see how this woman enter this man life, destroy am, destroy a married man. Wey get wife and children. E come. E collect everything away from them. Have you seen life? And today, this man is here to find out He come find out say this woman know them. He know everything has been going on, but he refused to tell Odogwu. My people, fear Delilahs. Fear the Ekwensu and Amosus. Fear the home breaker and the destroyer. Destiny buyers. You need to fear them o. They say who no go, you don't know. Wahala dey o. Him papa say no. You cannot just abandon her like that based on wetin somebody tell you. We need to do research. He say no dey research anything. The boy say don go. To my own greatest surprise, my father dey beg for him to stay. Na that one like dey surprise me pass. Him papa. Na him dey tell am say stay. Hey God. Na wow. Make una follow me share this video. Odogwu say no go do again o. Juju Ekwensu dey pack everybody come dey beg. Say people go laugh am. Say people go laugh am, abeg, make e stay. Leave your comment for comment section. Share this video and tell me what you think. And I'll definitely see you guys on my next video. Thank you and God bless.